Uas nyob zoo txog me nyab Zoo Pov nrog rau cov me nyuam txhua tus, ntawm no kuv yog koj txiv ntxawm Txiaj Tswb na, me nyab, no yog koj niam ntxawm. Lub sij hawm no mas yog lub 4 hlis ntuj zwj thaj 13 faj 22, me nyab. Mas hnub no zoo siab heev wb yuav plauv me ntsis qhov li laim no xa tuaj pub rau koj ua me nyab tau pom thiab tau saib. Mas yog li no hais rau koj ua nyab hais tias nag hmo yog lub 4 hlis ntuj zwj thaj 12 mas koj pob khoom koj xa tuaj ua kev dej siab rau koj niam ntxawm wb tuaj txog lawm yog pob no na me nyab na. Tham li no rau koj ua nyab kom tau pom tau paub kom tso siab tias tuaj txog rau wb ua niam ua txiv nyob rau pem ncov ntuj pem no lawm. Ces yog li no mas yuav kom koj niam ntxawm los muab tho na. Hais li no rau koj ua nyab os, seb koj puas muaj tsi peb los rau nyab tso koj. Nyob zoo nyab, hnub no wb yuav tho koj pob khoom plig na, twb tuaj txog nag hmo lawm tab sis tuaj txog ces koj txiv ntxawm wb ho txog moo wb mus ua kam lawm ces hnub no wb yuav muab thaij me ntsis li no xa tuaj rau cov me xeeb ntxwv thiab koj ua nyab nej saib tias tuaj txog wb lawm no na. Es hais li no rau koj es wb yuav muab tev na. Ces tsis tau paub hais tias koj ua nyab koj qhov khoom plig yog dab tsi os me nyab os. Ces koj niam ntxawm mam muab tho es muab thau los seb yog dab tsi, txawm yog khoom dab tsi los yog koj tug na me nyab na, los sis hais tias yog wb ua niam ua txiv es koj thiaj npaj thiab. Tej zaum lwm leej lwm tus koj txawm yuav npaj los tej ho yuav npaj txawv zog tej yam li koj npaj rau wb no thiab. Es txawm yuav zoo li cas tau los puav leej yog txiaj yog ntsim tag nrho me nyab tsis pov tseg na, tsis muaj dab tsi tag nrho. Ces koj pom hauv ib chim mas yuav Muaj ib qho nyob no koj thau pob, muab rab riam hlais no ib ntsis poob. Ces pob no mas yog pob me os. Koj niam ntxawm mam li muab thau ib qho zuj zus saib seb yog dab tsi. Ntawm no mas yog lub tais na, tais txhais pub lub no. Ces koj muab qhwv nws ua nws qho ces muab thau tau, ces nqa nqa kuv thau. Muab tso saum no mam li tev. Muab rab riam tom koj hlais na. Rab tom koj hlais thiab yooj yim. Mas mam li ntsis rau tshab hauv ces yog tej yam uas khoom uas to ces ho puas. Tshem no rau. Tab sis hlais thiab na. Ua tsis hlais riam tsam ib pliag raug xwb. Lawv twb, nkawd nyab nkawd twb nplaum cov thej. Tab sis ua, ua Yog ib tsob paj lub. Paj los, maj mam thaub. Yog tsob paj. Muab ua riam hlais xwb yooj yim mas. Rab sawv ntsug no ntag. Yog ib tsob paj na nyab na. Yog ib tsob paj uas hlais hub zoo nkauj kawg kiag. Nqa, nqa kuv thaub. Ub no lawv yeej xiab li no los yog yuav tshem na? Tshem tau mas. Nws txhob tshem cov no pov tseg thiab na. Tshem cov no pov tseg ces lub tais no mas tej zaum yog lub txawb hauv no na. Tso hauv. Li no ces tso kom nyob nyob saib. Yog tsob paj. Yog ib tsob paj. Ces yog ib tsob paj kom txawj tawg paj txi txiv zoo siab heev me nyab. Koj tsob paj tuaj txog rau koj niam ntxawm wb lawm na. Nws yog ib tsob paj yuav tsis pheej yig thiab. Kuv ntsia xwb kuv yeej paub tus nqi lawm. Muaj lus ua koj tsaug ntau tshaj plaws me nyab, tsis muaj ib yam dab tsi yuav paub tau. Kuj tsis nco txog hais tias nej tej me nyuam, wb ua niam ua txiv txoj kev hlub plhws nej sawv daws es nej tseem nco ntsoov tus txiaj tus ntsim rau ntawd. Qhov no kuj ua koj ua nyab thiab nej cov me nyuam tsaug. Tsis tas nej niam yuav pauj txiaj pauj ntsim na me nyab, nej puav leej yog kuv me tub me nyuam huv tib si, ces yeej yog lub luag kuv yuav plhws nej huv tib si. Tiam sis nej kuj xav hais tias kuv yog niam yog txiv kuv tau plhws nej lawm ces nej ho yuav plhws kuv thiab no los qhov no muaj lus nqa tes ua tsaug ntau tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Ces koj tsob paj tuaj txog rau koj niam ntxawm wb lawm mas ib me ntsis tom ntej no mas kuv yuav muab sau npe rau ntawm no na, hais tias nyab Zoov Pov Xyooj, 4 hlis ntuj zwj thaj 12 faj 22 no rau ntawm no. Kuv yuav sau npe rau, sau zwj thaj rau, mas yuav khaws koj tsob paj no mus kom txog hnub kawg. Es txog hnub kawg ntawd ne kom paub tau hais tias koj tsob paj no muaj hnub nyoog laus npaum li cas no na me nyab. Es muaj lus ua koj me nyab tsaug ntau ntau tsis tag tsis kawg. Txawm koj los nyob rau nram av loj nram no lawm, tej me nyuam ib leeg nyob ib qho, ncaj ib ua niam ua txiv lawm los kev noj kev haus los cais xwb. Peb txoj kev niam txiv tub nyab yeej tseem nyob rau ntawm wb ua niam ua txiv no txhais tes. Cov me nyuam nyob rau pem no los wb yeej tseem hlub tseem plhws. Tsis txhob nyuaj siab, yog hnub twg tsis muaj wb ua niam ua txiv lawm ces me nyab os, yuav tau mus nrhiav dua niam dua txiv tus yuav hlub tau plhws tau yus, yuav tau mus nrhiav dua na. Tab sis taj twg yog wb ua koj niam ntxawm txiv ntxawm txiaj tswb, wb txoj sia tseem nyob, tseem muaj li niaj hnub no, muaj dab tsi yeej mam hais. Yam pab tau yuav pab nej cov me nyuam, yam pab tsis tau los yuav hais meej thuav rau nej tias yam no wb tsis paub tsis txawj, wb tsis muaj, pab tsis tau koj ua nyab cov me nyuam. Yuav hais rau nej, nyaj nej yuav tsis tu nyog siab lawm thiab me nyab. Txawm li cas los wb ua niam ua txiv wb tseem muaj txoj sia nyob ces tso ib puas lub siab na, kuv hais no rau koj ua nyab xwb. Peb yog nej niam nej txiv, peb yog nej qhov chaw ua li ua tsia, yog qhov chaw vam khom, txhob mus xav kev txaj muag, txhob mus xav kev tu siab, txhob xav kev chim kev nrov. Peb ua niam ua txiv lawm mas tej zaum tej tsam peb yuav hais tej lus hnyav heev kuj muaj. Yuav hais ua lus me nyuam yaus hais tias tej tsam kuj yuav cem kuj muaj, yuav qhuab yuav qhia kuj muaj, tiam sis yim cem mas yim hlub, yim qhuab yim qhia mas yim txob yim txhawj kom to taub li no na. Tus luag qos ncauj nti, luag hais lus zoo zoo rau yus xwb mas txhob cia siab os me nyab os, thaum tig ntho ntawm tus hniav mas tsis yog qhov luag hais lus zoo zoo ntawd lawm, luag tias sab laj rau poj niam tso ua no tuaj lawm na. Ces qhov no hais rau koj ua nyab txhob mus xav ub xav no ntau dab tsi, kuv ua niam ua txiv kuv tseem nyob ces qhov chaw ua li ua tsia, muaj dab tsi yeej meem hais, hais los rau koj ua nyab xwb. Muaj dab tsi los koj niam ntxawm yuav hais peb los rau koj na mog. Ua tsaug me nyab, hnub no es koj txob paj no twb tuaj txog koj txiv ntxawm wb lawm na, es zoo siab kawg no tuaj txog rau wb lawm mog. Es koj kuj hais tuaj tias no txob paj es koj muab tuaj rau wb xwb los nim no kom wb txhob xav li cas no, wb yeej zoo siab kawg li os. Tsis yog yus nyab ces luag yeej tsis muab, tseem me me los luag yeej tsis muab li na. Es tuaj txog rau wb lawm es ib puas tsav yam ces peb tseem ncaim nyob deb deb los lub siab lub ntsws yeej nyob ua ke nraim na. Es no nej cov me nyuam nyob nram ko los txhob nyuaj siab, tej zaum tsis ntev peb yeej los sib ntsib thiab. Es hais rau cov xeeb ntxwv los rau koj ua nyab nej sawv daws ho cov me nyuam nyob pem no los puav leej nyob koom ib zej ib zog ces muaj dab tsi wb yeej yuav saib yuav xyuas. No txhob tu tu siab nawb mog, hnub no koj txob paj tuaj txog rau txiv ntxawm wb lawm es zoo siab kawg li. No yav no tom ntej muaj dab tsi los ho hais tuaj na, es peb tseem ho nyob deb deb los nyaj ib ntus ces peb yuav los txav los nyob ze, yeej yuav tau nyob ua ke li yav thaum nej nyob pem no thiab mog. Es txhob tu siab na, wb tseem nyob no ua dab tsi los lub siab loj nteev os. Kuv hais li no rau koj ua nyab na, es tham li no rau koj nawb mog, es txob paj tuaj txog wb lawm, ua koj tsaug nawb. Es no muaj dab tsi mam ho sib ntsib dua nawb, hais li no nyab. Ua li ntawd me nyab, koj niam ntxawm hais peb los li no lawm ces tshaj no tod mas kuv yuav ib nyuag cej luam koj rau kuv ib tsoom kwv tij cov tsis nrog peb nyob ua ke kom tau paub thiab. Hais txog kuv tus nyab Zoov Pov no mas yog peb yawg niam no Hwm Yias nplua nuj thaum nyob teb chaws Los Tsuas. Luag cav yawg Hwm Yias nplua nuj nyob zos Phwv Xis Mis lub xeev Xab Nyab Npus Lis hauv lub teb chaws Los Tsuas ib tug nyab os. Hais no rau kuv yawg Hwm Yias tsev neeg. Mas kuv tus nyab no yog Yaj Cuab na, tus nyab Zoov Pov no yog Yaj Cuab, yog peb yawg Hwm Yias ib tug nyab xeeb ntxwv. Mas yawg Hwm Yias wb tau tuaj noj ua ke nyob ua ke rau lub zos Sacramento, xeev California, teb chaws Amelikas. Tom qab no nws tau ncaim mus rau lub teb chaws North Carolina, teb chaws Amelikas, nws tau mus tag sim neej txoj sia rau tid lawm. Ces kuv thiaj ncaim los rau ntawm no lawm, ces txiv tub thiaj tau sib ncaim li ntawd lawm xwb ntawm yawg Hwm Yias thiab kuv. Mas yog li no hais rau nej ib tsoom kwv tij uas yog kuv yawg Hwm Yias tsev neeg, yog nej tau pom lawm los ntawm no kuv yog Txiaj Tswb. Hais txog peb yawg Hwm Yias no mas yog ib tug paub Hmoob kev cai heev, yawg Thom txiv Xaiv mas kuv yeej tau tag nrho, yawg yeej kaw tag nrho rau kuv nyob ntawm kuv txhais tes no. Hais rau nej cov ua kwv ua tij, hais txog peb Hmoob, hais txog sab hais txiv xaiv, cov txwm txiv xaiv ces tsis muaj leej twg yuav hais tau li peb yawg Hwm Yias no Thom txiv xaiv lawm. Yog ib Thom txiv xaiv zoo tshaj plaws. Hais rau yawg Hwm Yias cov tub ki, yog leej twg xav tau los hu xov tooj sau ntawv tuaj rau kuv Txiaj Tswb, kuv yuav theej tuaj rau nej na. Ces kuv hais li no, ces ntawm tus nyab no mas yog kuv yawg Hwm Yias ib tug nyab xeeb ntxwv, mas tseem yog lawm kuv nyab lawm thiab os, hais li no. Ces tshaj li no mas nyab os, kuv ntsib koj li no xwb thiab cov me nyuam kuv ntsib nej li no xwb. Tshaj no tod ces kuv yuav mus hais peb lo lus rau ib tsoom tub ntxhais hluas tsim txiaj nyob txhua txhua pwj cheeb thiab txhua txhua lub teb chaws lawm na. Zoo siab ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj nyob txhua pwj cheeb thiab txhua lub teb chaws uas yog muaj peb Hmoob nyob. Ntawm no kuv yog Txiaj Tswb, lub sij hawm no yog lub 4 hlis ntuj zwj thaj 13 faj 22. Tau ntev loo los lawm ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj sawv daws, kuv tsis tau coj tej sob cag leej keeb kum txheej meem vaj coj tuaj qhia pub rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas lawm, los txheev mej rawm tag txoj kev cia siab. Lub sij hawm no kuv tus nyab Zoov Pov no xa me ntsis qhov khoom plig khoom tiag siab no tuaj pub rau wb ib txij nkawm no. Ces zoo li lub kws tsem los qhib haum rau qhov no kuv yuav thau ib sob cag leeg keeb kum los qhia rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj sawv daws. Yuav tsis ntxaws cia lwm zaus kuv mam li muab qhia ntxiv, tiam sis kuv yuav muab tham me ntsis rau hauv no rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj kom kawm tau coj mus siv, kawm tau coj mus hwj xwm peb Hmoob qhov no rau tom tej hais li no na. Mas los ib mas kom nco qab ntsoov hais tias txoj kev tsim txiaj mas nyob ntawm yus. Lo lus hais tias txoj kev tsim txiaj no mas kev muaj koob muaj npe, kev paub kev txawj kev ntse, kev muaj txiag nplua nuj, kev ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv ciaj faj tim huab tais mas nyob tag nrho hauv lo lus tias tsim txiaj no na. Mas yog li no kuv thiaj hais saum lo lus niam hais tias txoj kev tsim txiaj mas nyob ntawm yus no na. Mas mloog kuv yuav qhia ob peb lo lus txheeb meem vaj rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas kom tau coj mus siv, yav tag kuv yeej tsis tau thau los qhia nej na. Mas peb ua neeg nyob rau lub qab caij ntug no mas kom nco qab ntsoov hais tias koj xav muaj nyiaj ces koj mus txhawb tus neeg muaj nyiaj, tus neeg muaj txiag nplua nuj os. Koj xav ua nom ua tswv los mus txhawb nom txhawb tswv na. Xav muaj koob muaj npe mus txhawb tus neeg muaj koob muaj npe os. Xav txawj xav ntse mas rho koj txoj kev txawj kev ntse mus qhia lwm leej lwm tus koj thiaj txawj thiaj ntse na. Koj xav zuag los koj rho koj txoj kev zuag mus qhia lwm leej lwm tus os. Txhua yam no thiaj hais tias nyob ntawm yus tag nrho. Yam koj yuav xav tau ib pob khoom plig li kuv tus nyab no xa tuaj rau wb nkawm txij nkawm txiaj tswb no los, wb yuav tsum muab wb pob khoom plig no mus rau luag ua ntej, mas luag mas rov yus tus txiaj ntsim tuaj rau yus mas yus thiaj tau os. Tsis yog hais tias nyob nyob es kuv tus nyab no yuav cia li lam xa ib pob khoom plig no tuaj rau txiaj tswb tsis muaj ib sim neej na cov tub ntxhais hluas. Mas kom nej nco qab ntsoov hais tias yam nej ntshaw ntshaw ntawd mas nej kav tsij mus ua rau luag, kav tsij mus txhawb luag. Xav muaj nyiaj, xav ua nom ua tswv, xav muaj koob muaj npe, xav tsim txiaj tas ib puas tsav yam ces kav tsij rho koj li ntawd mus ua rau luag ces koj yuav tsum tau xwb xwb. Tsis yog li no mas kom nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj tsis txhob tos li. Tsis muaj hais tias koj tsis tau khwv es koj yuav cia li tau, tsis muaj na. Mas yog li no qhia rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas li no. Los ib os, los ob, kuv twb muab tham me ntsis me ntsis ua ntej lawm. Lub ntiaj teb no tam sim no luaj lub nrig no lawm xwb na, mas ntsia qhov twg pom tag nrho tsis loj lawm. Mas kom nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob mus muab peb Hmoob kawm niaj hnub no ua plaub ua ntug sib cav sib ceg sib lauj sib dhau thoob plaws txhua pwj cheeb muaj peb Hmoob nyob, txhua lub teb chaws muaj peb Hmoob nyob. Mas lub ntiaj teb no me me lawm, mas nej coj kom zoo zoo os. Kib teem neej no mas yog kib teem neej yuav tawm nyob rau hauv internet li tam sim no wb ib nkawm txiaj tswb no. Tsis yog tiam neej yuav khiav nkaum lawm na, tiam neej no kom nco qab ntsoov li no. Tiam neej no peb sib tw los tawm hauv internet lawm vim lub ntiaj teb no me me lawm. Mas kom nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj kom coj zoo zoo, coj dawb dawb huv huv tiag tiag. Nej tsis ceev faj lub ntiaj teb luaj li no xwb tsam nej tawm tsis tau rau Hmoob pom nej lawm. Los yog lub ntiaj teb no loj npaum li no los twb tsis txaus yus nyob lawm, twb tsis txaus yus nraim cev lawm. Qhov no kom nej ceev faj kawg nkaus ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob sawv daws. Kuv yuav muaj ib qho piv txwv, yog kuv txiaj tswb no yog kuv coj tsis zoo, ces yog no ces thaum nej pom kuv los tawm internet na, ces kuv yuav ua li no lawm na. Ces kuv hais lus ces kuv yuav ua li no lawm, kuv yuav tsis pub kuv lub ntsej muag no rau nej pom lawm. Qhov ntawd yog yus tsis ceev faj, es lub ntiaj teb no loj npaum li no thiaj tsis txaus yus nyob. Yog li no, tshwj xeeb kuv txiaj tswb kuv niaj hnub qhia nej ib tsoom tub ntxhais hluas no mas xav kom nej tsim txiaj, Xav kom nej tawm plaws tus kheej kheej li kuv tus txiaj tswb no los hais lus rau peb Hmoob. Yog nej yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv tiag tiag yuav los tswj kav koov tswj tau Hmoob mas tawm plaws los li kuv no thiaj yog Hmoob thiaj siv na. Yog li no mas kuv qhia rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas kom ceev faj txog lub no lub ntiaj teb no me heev tsis txaus peb nyob lawm. Mas yog li no mas yuav tsum ua neeg dawb huv mas lub ntiaj teb no loj npaum li no los peb yeej nyob tsis puv. Ho yog peb tsis ceev faj mas lub ntiaj teb loj npaum no twb tsis txaus yus ib leeg nyob. Ces kuv txiaj tswb kuv muaj ob peb lo lus Txheeb Meem Vaj ho los haum rau ntawm kuv tus nyab Pob Khoom Plig no, ces kuv muab peb lo lus no hais rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob sawv daws tau ua sob kawm, xyaum coj kom zoo zoo, kom dawb dawb huv huv ntshiab ntshiab kaj kaj tiag tiag, thiaj yuav los kaj daws tau peb Hmoob qhov no rau tom ntej. Ces ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi mam sib ntsib dua. Seev feeb ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsim txiaj nrog rau kuv tus nyab Zoo Pov thiab cov me xeeb ntxwv txhua tus, es wb ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi mam sib ntsib dua. Nqa mus cia koj niam, ua zoo, nqa mus cia pem txaj pem ko.